Nijang Karbiang Chingthong constituency arlo patikindok sinar arongalong sangpi Sika Senarpi Heart keso cholonglok ajok Karbiang Autonomous Council kachari kethe tumphan kerap kachohang pon West Karbiang Chingthong constituency arlo patikindok sinar arong kedo Joy Singh Teron asarpi sangpi Sika Senarpi arta ningkan plikebra isi kopi koson benoni akopai kelang nuajok heart mati aning keso cholonglok ajok chikro ejon sosilo alangli phan Nogao Medical College Hospital along se kachilang ponpen unede dajok non Guwahati GNRC Private Hospital ICU rumalongsi chilang ponang koklo lasi kesodet sangpi Sika Senarpi supo Joy Singh Teron pen Karbiang Autonomous Council kachari kethe tumphan kerap kachohang alam thele arjupon sinang lapen Karbiang ke thikringatum doana tum sitame paya phan kaching hon amen pen nangrab dun mek thapusi tuning diponlo ang ton pen kachini ji phan contact number 6003097934 account namen Sika Senarpi account number 3261063893 CIF number 8648782811 Google Pay number 6901547502 UPI ID number 91690154750 @paytm Laswalong humring detnon Nili Chingthong West Karbiang long asor nili mian Joy Singh Teron nili rong patikindo nili pay kisu chiklo jon silo ani kisu cholonglok ajoi nili Nogao Medical College sitami nili halada hospital tami nili pay phansi chelang pon bom no bon ta hada bon e join si nili non aban khilada Guwahati GNRC Private Hospital long si nili pay aphanda ICU room long si non se chelang pon ang koklo lasi nili kachunili kantung Karbiang long Autonomous Council kachari mate tim Karbiang long kido tum ke tim Karbiang long atum phanan lapen Karbiang long Autonomous Council kachari chupahempu ake hai sir CM ake hai aphan chunili kantung bangke lalo nili phan labang so kisung halong an ke nili phan napajok do nangji nili kiduk hektik kali nili sistem nili pay phan kaching hona joine sinili non la ladak adults kisune hospital sami nili chilang ponang koglo la sinili non la bangso kisung hektik kali nili biji dowai ki nam je phan da nili non poisan ta nili teng sky sita be na sinili la bangso kisung long rabun bek nangji nali tum jongsi jakong do tum jongsi nili phanang rabun de lute nang rabun unji tum amat se abelo lalo lapen nitum dak Chingthong constituency MEC sar ake hai abijit kro phan stame chuning di lo la sinang stame un anten nilile phan la bangso kisung lo na pajong dun nangji lapen Karbiang long ke keding ke do anatum stame nili phan la bangso kisung pen un anten na pajong dun tha lasi please pen nili phan la bangso kisung lo na pajok vek tha